Kei Tauranga Moana te kāhui rangatira ā-iwi e hui ana mō te wā tuatahi. He maha ngā kaupapa e hāngai pū ana ki te iwi Māori hei āta matapaki mā rātou. Engari hei tā te pūrongo a Hinarangi Goodman ko ngā rawa taiao te kaupapa kei te kōtihi o te rātaka. He whakatakoto, ā, he hora i ngā take nunui kei mua i te ao Māori, pērā mō te waiora, tōna mauri, me ōna mana katoa. Te kaupapa tuatahi i whakaarahia, kia āta whakawhitiwhitia ki waenga i ēnei ngā mana nui o te ao Māori. Ā, ko tā mātou mahi he whakaū i ngēnā mātāpono ki roto i ngā kōrero a te kāwanatanga. Ko te kāwanatanga e mea mai ana, me taea ai te tangata ki te te hīkoi i roto i te wai. Ā, kua piki ake tērā ki te kauhoe i roto i te wai, ko tā mātou e mea ana, me taea te, te tangata te inu i te wai. Ā, i konā ka kite ake e ora ana te wai. I ngā marama kua huri, he take tēnei i whakamātauhia ki roto i ngā kōti o te motu. Te mate kē, kāre anō tāua i whai wāhi atu ki te tēpu a te kāwanatanga. E rua tau ki muri, ko te kāwanatanga e kī mai ana, kāore he mōtika a te Māori ki ōna wai māori. Ināianei kei te kī mai, i whai muri mai i te whakatau a te Kōti Matua, e kī mai ana, ā, me noho tāua ki te tēpu ki te kōrero, nō reira he kokenga nui tēnei. Tērā anō te kaupapa mō ngā mahi kōwhiri hinu ki ngā moana o waho. Nā, he tokomaha o mātou nei kāinga kāore e whakaae, Kāore e tino mōhio ki te āhuatanga o ēnei mahi. Nā, i runga i tēnā pōhēhētanga, kua, kua whakarite e mātou tētahi huarahi kia, kia kohikohi ngā kōrero e pā ana ki tēnā mahi. I tēnei wā tonu, arā atu kē te whānui atu o ngā take hōhonu e pā ana ki te ao Māori, kei te whakawhitiwhitia tonu ki waenga i ngā rangatira i tae mai ki te hui nei. Hoi anō, ā ngā rā kei te tū mai ka kitea ai mēnā he hua i roto. E ai ki te whakataukī, ko te kai a te rangatira, āe, he kōrero. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.